Kuv los tuaj kho ntxa na yom, tuaj kho ib tug niam txiv lub ntxa nyob rau saum roob lub tav zoov no. Kwv mus no na, cov kwv tij no, peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij yom, hnub no kuj tias zoo siab sawv daws tuaj sib pab kho peb ib tug yawm txiv lub tsev laus, tab sis mas hnub no kuj yog hais tias kho tiav lawm, ces nws kuj tso koob tso hmoov los rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Sawv daws los kuj tiv yuav koob hmoov na, yuav koob yuav hmoov. Rau qhov tias tab tom ncaj uas qhov uas ntuj los nag thiab ces kwv mus no los yeej yog tias kwv tij sib koom siab kwv tij sib hlub. Khaws nab kob koj rau mas, nab kob pw luag koj na. Pab khaws nab kob luag koj coj rau mas. Kwv tij sib hlub na, khaws nab kob na, nab kob qaum ntuj na no na. Nab kob qaum ntuj na. Nab kob qaum ntuj coj los rau npias haus na. Ua tsaug na tus tij laug. Av tiag tiag na. Nej cov pem nej na. Lub tsev peb tuaj kho tshiab rau tus yawm txiv los yog txiv yawg lub nyob puag pem na yom, tus qhov dawb lias puag pem na. No ces kuj yog tias peb cov kwv cov tij cov txiv cov tub sawv daws tuaj sib pab kho. Ntuj los nag los ua siab tawv qhawv lawm, xub xu na yom, twb tiav lawm na. Kuj yog tias kho tus laus lub tsev tiav kiag lawm, ces tab tom los ua ib pluas mov noj xab lub, tab sis mas tab tom noj tsau kiag ces ntuj ho los nag kiag thiab na yom. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws, txoj kev sib hlub sib pab, kuv lam yeej sib pab ua ntu zus los mus. Txoj kev niam txiv txoj kev hlub ces npaum li no na yom. Cov hluas nyob rau tom qab los yuav tsum sib hlub li qhov no thiab li qhov peb pom tam sim no na. Kuj yog tias sib hlub sib tshua, sib pab, muaj sib muaj hnyav muaj qab muaj tsuag los sawv daws yuav tau tuaj sib raus tes sib pab ua noj ua haus. Ua li, ua noj ua haus, los yog tias hauj lwm sib hauj lwm hnyav los yuav tau tuaj sib pab. Tiv nag qawv los yeej tseem yuav sib pab qees, tshav ntuj kub los yeej tseem yuav sib pab qees na. Thaum peb tseem muaj txoj sia nyob ces peb yuav tsum sib pab. Yog tias ib hnub luag tej laus puas 120 xyoo lawm mam li tuaj pab ces yeej yog hais tias tuaj pab cov ciaj lawm xwb yom. Qhov zoo ces zoo thaum peb tseem ua neeg nyob xwb na. Tuag lawm ces nqaij kawg lwj kawg ua av lawm xwb. Tab sis mas cov nyob, cov sib hlub ces yog thaum tseem sib hlub thaum tseem muaj txoj sia xwb. Ces peb yeej sib hlub npaum li no na, cov kwv cov tij cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws los yeej tuaj txhij tuaj txhua. Tsis muaj vaj muaj tsev sawv daws tuav ib daim ntaub xwb los yeej yog hais tias sib pab kawg kiag na. Sib pab tuav kom nag los nag txhob ntub, ntuj tshav tuaj tshav txhob kub na. Ces yeej yog hais tias sib hlub sib pab npaum no na. Lub sij hawm tam sim no nws yog thaj tsam li 3 moos tawm na yom, 3 moos tawm na. Los lawg tib si tab sis mas tam no kuj yog hais tias neeg kuj ntaug lawm. Los nag loj kawg kiag hnub no na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg sawv daws kuj yog tias pluaj siab sib hlub. Kwv tus nyob deb nyob ze los yeej tuaj txhij tuaj txhua na yom. Xob los kuj tseem quaj ntuj ntwg tab sis mas sawv daws ua siab tawv tawv nyob tiv nag qawv. Los nag loj tiag tiag lawm. Ncig tsis lab ncig ces ntub nag. Tus yuav kwv phiab los muaj li no mas thiaj kwv phiab na, tsis yog kwv nag. Muab phiab coj los roos los muaj thiab thiab. Yog, los nag loj mus li no na. Nyob hauv qab ntoo xwb no kuv na. Tsheb los yeej nyob tiv nag qawv, nyob hauv qab ntoo. Yog, cua los cua kuj hlob tsev yawg lauj. Cua hlob tiag tiag los nag tiag tiag. Muaj li cas los sib hlub sib pab lawm. Ntuj los nag txhib lawm ces tus maj los kuj maj kawg kiag na yom. Hais tias tsuav cov nyob ces tus ntawd mam li ua tus hliv npias xwb no na. Los nag xob nag cua los yuav tau nyob ua tiv nag qawv na yom. Ua nag xob nag cua los yuav tau ua nag xob nag cua tiv nag qawv. Sib hlub sib pab mus. Nag mus no na. Kho siab txhua txhua na. Khwv tiag tiag na yog no. Khwv tiag tiag na peb os, tsis yog khwv tag li na. No na, npaum no na, peb txoj kev sib hlub sib pab na, los nag mus no tseem ho khwv mus no sib pab na. Heev ntau hwm los ntuj, sim me neej no. Koj nram no ntsia nkaus lub tsev pheeb suab tab sis mas qhov tseeb tiag yog tib co neeg xwb no na. Kuj yog tias nqis hav rau pob nram no ces nyob saum laj roob lawm no na. Khwv tiag tiag lauj peb os, peb lub neej no. Yog no ces khwv tshaj plaws li na yog no. Tus ho yog kwv phiab kwv ntaub kwv kaus los muaj, kaus tsis muaj na, kaus muaj kawg. Kwv kaus, kwv phiab, kwv ntaub, kwv hnab, kwv ntaub. Heev tiag tiag. Peb cov ntxhais los yeej tib co xeej xeej xwb na yom. Hlub tshaj plaws yog hlub, yog chiv chiv npias no, hlub tshaj plaws. Khwv tiag tiag. Hlub tshaj plaws yog hlub yog kwv nag, tiv nag qawv hliv npias no na. Ho tus niam tais no los tsis kav khwv kawg kiag, ntuj los nag mus no los tseem noj mov khw mus no. Hais tias cov zaub daw daw ntsev ces los nag rau kom ua ib nyuag tsuag zog. Khwv tshaj plaws, ib hnub no tsis tau noj mov no, los noj mov no. Luag ntuj, luag ntuj. Tus niam tais no mas yog ib tug khwv tshaj plaws. Siab ntev ntev nag twb yuav tu lawm, twb ze ze lawm. Yog kawg. Nim no mas thiaj li tias yog tau koob hmoov tiag tiag na. Ua pog ua yawg lub tsev tau ces yawg xa koob hmoov tso koob hmoov los rau na peb no na. Lom zem tiag tiag. Peb txoj kev sib hlub sib pab na no, cov niam cov txiv sawv daws tuaj sib pab, kuj yog tias sawv daws sib koom tes sib koom siab na yom. Peb thiaj li tau tuaj sib pab ua kev loj zoo li hnub no na. Nag ib nyuag ntau zog xwb ces sawv daws kuj hais tias kub kawg kiag, maj mus tsev no na. Nag tu ces noj mov toj no na, lawv hais na, tus twg tsis rau los noj toj na. Ntuj tso ib qho los rau ntxiv. Nyob hauv qab ntoo loj loj xwb ces tau ib qho ntxiv xwb os. No nag tu lawm ces npaj saub si lawm na yom, kuj tseem tsis tau tu thiab na. Npaj saub si lawm. Nim no los kwv kiag kiag ib nag qhov hauv npias xwb. Noj kom tas mam mus na. Noj kom tas haus kom tas mam mus tsev nawb. Dej ces los kuav lawm xwb na yom, xam maj los lawg na. Tam no nag tu lawm ces sawv daws kuj tawm zom zaws los na. Nag tu zog lawm sawv daws tawm zom zaws los. Tej qhov nej pom no. Tus uas rov qab los tshawb zaub tshawb mov noj los muaj na. Los tshawb zaub tshawb mov noj na. Tam no neeg tawm los coob zus coob zus ces lub tsev me zus me zus. Lub tsev me zus me zus lawm. No ces cov hauv ces yog cov uas ntshai nag tsawv tsawv xwb na. Tus no tsis tau rau los rov qab los noj dua na. Ăn cơm mà. Peb lub tsev ces me zus me zus cas na. Haus los lub ntawm ko. Yuav haus ces haus los. Haus ib khub, yus haus ib lub thiab kom luag haus ib khub los tau na. Nag tu lawm, nag tu lawm ces sawv daws yuav, kuj tsis tau tias tu kiag thiab yom, tab sis mas nag ib nyuag nraug zog lawm ces sawv daws yuav sawv tsees rov qab mus nyias vaj nyias tsev na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev na yom. Npaj roob khaum zoj zeeg, rov qab mus vaj mus tsev. Hnub no tuaj ua tau ib lub tsev rau tus laus nyob lawm ces tus laus rau koob rau hmoov los rau peb sawv daws, ces nyias pais nyias vaj nyias tsev na. Plaub tug no thiab plaub tug ntshai nag tshaj plaws xwb na. Sawv daws ko tawm tas, plaub tug no mas tseem tiv nag qawv. Mus vaj mus tsev na yom. Mus nyias vaj nyias tsev na. Nqa ib qho. Sawv daws mus tsev zom zaws na. Ob pab hlub tus me nyuam mos ab ntawd dhau hwv lauj. Los nag dhau hwv, so ib pliag rau. Lub tsev tam no, lub tsev no tshuav plaub leeg nyob hauv. Cov me nyuam me los tsaug zog dhau ces tsis nco qab, ntuj los nag los tsis nco qab tiv nag li. Li ntawd na yom, ua tsaug na sawv daws na, niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws tuaj sib sib pab, ua los nyias rov qab mus vaj mus tsev los kom mus txog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv, tsis muaj neeg ntsib mob ntsib lam ntsib mob ntsib nkeeg ntawd na. Nyias mus nyias vaj nyias tsev los tsuas yog tias pais dawb pais huv pais kaj pais zoo xwb na. Li ntawd muaj lus ua tsaug ntau yom. Yog tshuav tib yawg xwb ces, tshuav tib yawg xwb. Khwv tiag tiag.